Kulungko lamsugo kokrak naik channel joto salton English pandawa andon biskango bipul haino hai khabni takukte bukuk jang norok joto Simon sini salton English pandawa hungklai sing hastini ba father hastini nangkuk mani kok lamno tubui nangkuk mani saiji kok jak kok man tubui jone biskang phayo norok joto Simano o bisiwo nini joto nini India ni hagapchin Bharat hani kaiba hasteo chongmari ba election assembly election nini tabuk satai kelayo UP hai aba hai bebak chini kaiba thayo kaiba state to ba kaiba rajyo nini chongmari assembly election abunatiye juda juda bukhak ba juda juda bodol jotono bodolno kra khlainani thangai tongo khabani takukte bukukjong chini Manipur chini Tripura hasteni bai champalalai ba nahalalai Manipur hastebo bidan sabha chongmari bidan sabha chongmari o kokpirna bagai tinini salo hasteni mantri okra Bilok Kumar Dev sakbai thang sogujak khabani takukte bukukjong hasteni mantri okra Bilok Kumar Dev sakbai thang sogujak tinini salo nini Manipur hasteni assembly election tamo hinma ba bongni tabuk o jorawo assembly election o assembly election ti borok jotona kara khralemen tak chenglajak tak sung obro naya kare khabani takukte bukukjong chini hastewa te busuk tong chini yago bisisas tongsu phaine salo ba phaine bisikon chin Tripura hastewa assembly election 2018 bisio hungklai IPFT bai BJP bai IPFT alliance ngoi ba thancha ngoi borok hapang tubulai bari Pia, buskangni 2023 bisini chongmari bobo haibo ungno hapar. Belaino wana laijak, belaino chacharo rong laijak tamni hinma lai thangnai salo BJP ni bodolni khorok ni MLA yakrai thangmani. Obono kare IPFT ni khorok sa MLA yakrai thangmani. Hingke phainai salo tai bisik to dugli chini assembly election obono tui busuk jora bangno. Jepuro assembly election batanyan bagai BJP ungo ajorawo IPF tino logiwo tuijang nai na tuijagya na Tripura motha bai thangnai na thangya na Congress Tripura motha bai thangnai na Tripura motha BJP bai thangnai na Tripura motha CPM bai thangnai na sabo bai thangnai ba sabo bai ungno IPF tile bor thangnai TPF le bor phainai Bebagno joto hastini sinai nungai rokni bukhawo wana laijak obono tuino Tripura hastini assembly election bo mahayengno khabnai takukte buksung tinini sala hastini mantri okra Bilok Kumar Dev sakbai thang Manipur hai hastini assembly election o kokpirna bagai thangka nainai dicino mangpligo
Khabani takukte bukuk song Manipur hastewa assembly election ba bidan somai song mari ojorawa. Tabok sana thangangkai Manipur hastewa to kebang kuk nini tribal community ni borok no kebang. Te abono kitinggai tabok borni je o ungtong jorawa borni hapanggo. Abah hamkrai ngi tongmani abono tini sakbai thang BJP bodol ni ingoi eba Tripura hastini montrokra ngai thangai sogojak Manipur hastewa Tripurani mukhomantri eba montrokra Bilok Kumar Deb. Khabani takukte bukuk song norok saimano Kaiba state do ba kaiba hastewo assembly election ojorawo abonoti final salobo chini Tripura hastewo assembly election ngani thangai tongote abonoti bodolok busuk jorate kra khai abonoti sing dakti no chini kok khorangni saltan analysis pandane bisingti klainor no tuyei bebak share toroi saima lainai boma haike yapirina harjang no te boma hayeng no tinini panda ora muthak jangnai joto nai tongni sing basa soyawai tongni chini kok khorangni saltan analysis pandawo joto na hambai te belai hambai maya poro tinini hai singo asuk subas oi singo chini kok khorangni saltan analysis pandawo ana logiri tombagai hambai holkam